Sang le khang, sang le khang kici le hang la, India lama ten, Kawlgam lama ten, sak lama te hong ci zel uh cia. Ko zong la no sak lama te hong ci zel ung e. Nisuah nitum i ci diam ah in cin. Tukum June kha ni 5 ni pan ni 9 ni, Tedim ah Zosuan Tuailai Khawmpi ci-in ah khangno khawmpi khat kisam a, tua tengah Ciau gal nitumna lam ci pak mai ni ei. Sak le khang in lo nawn kei ni. Tua pan zong honpi khat mah hong pai. Kawm veina hoi khat kawm ding uh. Punsa i tek, tek zong in punsa tu gen man nuam sa. Ina tua tengah zong kei zong va pai kha hi ung. In lawmte bel ai leh tuailai hi nawn kei ina, lukang khin nangawn hong pai ahih ciangin ah guai lai hi hong ci uh ina. Ahi hang tua tunga tuailai khawmpi ahih kei leh 2010 a kum za pawi i bawl cihte ka ngaihsut kik ciang bang mu ka hiam cih leh Kawlgam tawm khat hong kihon zaw deuh ciang sak le khang a, mah ci teitei ni na, suah le tum a lungleng a om i mipihte tawh kimuh theih nading hun hong kihong ahih manin a lungleng a kimu nuam pian hi zaw hang cih khat. Bang hang hiam cih leh i thugen i lagente pen tua zahpi a minam vaikhawmpi i cih tangtang hang, tua zahpi zong kigen khol lo in kimu in nuam kisa mahmah hi lel. In 2010 laitak a hong pai nupi, Lamka lam pan a nupite bangin a man kizaih le uh, hawtu kila le uh, a background ding a den a inn nuai a tua no India lam pan a hong pai tengin a tua Tamil lamte mah na neih bangmah huan cih le maw, na lung uh le heng pian ta hi ding ka cih nai lo. Tua teng mah background a na neih bangmah huan 2010 pawi sim a hong pai tengin zong biakinn phung khawng peuh background a nei pong uh ei ve. In tua pen a bang hanga no hih phung banga kizaih ta dihdih na hi hiam? India a phung om lo hiam? Lamka phung om lo hiam? Lam phung maw phung ka cih pen, ka cih leh i hi lo, hih pen i leitang ngiat hi. Ci nong uh hi na, bang ci dia, i kah tha bang suak hiam maw kai na maw? In tua hi ciangah a lungleng lomtang hi gige hi ve. In kimuh ding vaihawm in nuam kei. Aizawl lamate a lom a tang hon khat Aizawl pan zong innkuan a teng zong hong pai suk uh. Lamka lam pan bel a Lamka lian pan hong pai lo zaw in tua Tamu Mure kim a ZYA makai teng pai. In tua tungah bang om hiam cih leh, bang kigen ta hiam cih leh tun i mipi sungah, i minam sungah, khangno sungah, ei zong a tawpna ciang zut khangno makai kah mai hi ciang ua i tal a kol a phial a ci ni na siak ka thawn lo na he. Ei zong ina, ei phial zong ina khangno khawmpi sim hi buang hi ciang khangno te na bang lunggulh lel hiam cih leh bang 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 ahi zong ina i minam sungah i kilawhna min khat peuhmah nei hamtang hi cih lunggulh in Kawlgam lam bang bangin bel ko a kician mahmah in ah maikum 2014 Kawlgam bup kisimna ah Zomi ci ta ni ci a a na khensak ta hi uh. Tua hi ciang India lama teng hihte tawh kibang dah ni cih nop le zong no thu, kibang ni cih le zong khangno tengin cih deuh maw, tua kipan sem le hangah tu zawh kum 10, 15 ciangin ah min khat tawh ding thei ding. Thu khat pan ka pat a bilbel khat ah, ganhing pen a kimuh cil uh, a kimu ngei lo khawng kimusak le hang kipet pah lian in ah, Tua khit ciang a kipeh khit uh ciang dai in kingai mahmah uh in ah, a dang khat in pet le zong kihuan pah uh hi. Zomite bel i kimuh cil kiliak dakdak in sau e om khawm leng kisia hiam tang hi ve. In tun zong ei teng pen sa i kimuh thihtheh ding a i kisiat khak ding ka pa dang kha sawm ding a hi ve. India lam le Kawlgam lam a teng maw. In ah a yang in ah tun bel tua ci nawn kei ni, bang hang hiam cih leh kikhen a nop lo zia tel kim ciat tai ciang maw. In tua ci nawn het kei le hang kilawm. Tuate Kawlgam Zosuan Tuailai Khawmpi a ka gen ngam loh khat uh bang om hiam cih leh makai lamte in ah Mizoram pan a hong pai amau bel Paite tawh kilo lai dan hi. Tuate in ah Paite district ka ngen uh ci. Ka nget uh hi in tua pen hih Zosuan Tuailai Khawmpi panin ah thukimpihna hong tangkosak un. Hong cih ciangah tua mawk India gam va sai, ei tawh ki va sai to le hangah hong kigawl mek pah lian ding ci-in tua pen pulak ngam lo. Pulak ngam lo in na khawl ding uh hih pen a hun hoih dang zaw khat zong ni ci. In tua tawh kikhen amau bel ka ngah kei uh le zong ngah theihtheih nadingin ah sem mai ta ding hi ung a cih tawh bang peuh in ah in thu khat panin ah kei cih tua lai dangah ka cihna ah Autonomous District ngetna tawh i si i nuntakna bei in ah i sisan luang le i man khol lo kha ding hi. Bang hang hiam cih leh ei a suakta nuam a ngen kim lai pen vantung a suakta suak le hang nuam lo ding. Pammaih i mi tawm i ciang pammaih ka sak man zong a ka gen hi. In tua mah bangin ah lampi dang om lel ding ahih ciangin ah tua zon thei a om lai teng tua zon masak ding ci-in ah tun hih tengah Singapore ah Singapore kumpi in lah Zomite hih zah kikhawm ci hong thei peuhmah lo ding. I ut leh suah, i suah nop leh suah thei. Ahi hang bilbel ah Kawlgam, India, Singapore pan a khangno teng kimu khawm in hih thu tangko khia uh hi. India gam a, Mizoram a Paite Autonomous District a ngetna uh ka thukimpih uh hi i cih nop leh cih thei hi ta. Bang hang hiam cih leh Singapore in ah action hong la lo ding. Thu khat ah Kawlgam a te ciah kik ding ciang a vanleng tualpi ah hong na kidawn lian a gilbem ah hong kikhum ding ahih leh bel thu khat. Ahi hang tun Kawlgam tua ci nawn lo ahih ciang maw, hih thei khat. Tua khit ciangin ah i hih zawh leh gentehna in ah Tedim in zong district a kisia, a kingen, a kingah lo kizel ahi ve. Tun thu khat ah muakna madeuh a a malek ci ni in ah Zomite i om omna kihi ciat kik leh Mizoram a la bangmah hi lo. Manipur a te zong la bangmah hi tuan lo. Kawlgam a te zong la ahi lo hi gige hi ve. Aizawl pan a hong paite bang ci hiam cih leh, a no hen district khawng a ngah khin sang e, na ngah kei leh hong tai nawn kei nong ciah kik nong ci, hong ciahsan e, hi ngei tak ahi ve. Tun Mara te Mizoram ah, Kawlgam ah bangmah hi lo hang, Mizoram ah Autonomous District. Laite amau min tawh hong lam uh. Mizo in amau a tawh hi. Zomite Tedim Baptist Convention min tawh pai. I minam min pua zo nai lo. Tua pen bang hanga tuni a gen dih dih hiam cih leh, no biakna sunga hunbit nasem teng pen mipi nei gige na hi leh ua. A zenzen a hih khawng a Singapore pan a no lungdamna ci-a ko nong phatphat ua nong gengen phial uh zongin, na pawlpi ciat hong lut leh na thugen uh a kingai lian hi mei sia a ci-a kitai lian ahih cianga, no a thuneite a diakdiak biakna sunga nasemten mipi nei na hih manun i mipi tawsawn dingin bangmah i hih het loh lam i gen kul. Bang hang hiam cih leh India lama tenah ka lai Tedim khawng i khuapi ci-in ahi mahmah ding hong sa in bangmah na hi lo. District nangawn leitung thuak ngah nai lo. Bangmah hi lo i cih laite ci pak ni. Tuate India gamah amau na nei ta. Marate khuapi nangawn zong a nei lo India gamah nei. Meitei Manipur ah en nei lo. Tua i ciang hi pen sak le khang suah le tum in thupi taka i lak kei leh bangmah ahi het lo i hih lam i kimuh ciang kithei. Tua masiah ahi takpi kisak a. Tua i ciangin ah biakna lamah siaten pawlpi saptuama a semten i pawlpi mite nong kalsuanpih kei uh leh i ci ni ei. Nong kalsuanpih kei uh leh no tung mawhna hong sik ding hi ci pak ni maw. Hong sik buang bang hong sik ding ci kei ni. Ahi a mipi in nong zui ahi ciang. Tua khit ciang i nuntakna a niam luat zia bel zong theisa hang in ah Jem Pau Pu in ah Malaysia pana refugee tawh a paite US a tun nading kikal un vanleng a tuan sungun kum 400 ihmu hi ci. Bang hang hiam cih leh nuntak kikhaih zia le gamtat kikhaih zia, tua i hihna i Zomi le a tunna Mangkang gam, leitungah khangto pen gam kikal pen kum 400 bang kikhai in thakhat a kum 400 ah khangno ki ci ai ve. Tua i ciang tua khangno teng pen i pil nading koi ah om hiam cih leh i theihsa hi in ah politician ten pen amau bang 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 mah hi zongin ah a kiteel kik ciang uh a ding a vaihawm uh a tamzaw hi leh hi mai. In tuate tung kingak theih luat sang i saptuam pawlpite biakna siate tung kingak hi. Tua khit ciang i minam sungah zong a pil a siam teng en le hang a no teng mah hi lel na hih manun tua pen a beisa siahsiah biakna le leitung vai ci-in ah kikhenin khenkha hang a biakna vai ahih leh a siangtho Dr. Pau Kha Nen kammal kuam kik le leitung vai ahih leh a nin tua a ngaihsun kha. Ahi hang Dr. Pau Kha Nen in Khristian a kicite pen leitung mi hihna le vantung mi hihna a neikhawm, gam mi hihna nih a neikhawmte hi, hi lam phawk ding hi a ci. Tua pen phawk ding, i phawk loh hong phamawh ding hi. Tua khit ciang Zomite leuleu pen ka angtatna ah bang om leuleu hiam cih leh Pasian in a bawl khempeuh, a bawlsa khempeuh a et kik ciang hoih a sak loh mahmah om lo in hoih sa toto, hoih sa mahmah in ka um mawh in ah thugen siamte na gen ciang bang ci seu hiam cih leh khamtung pen a nitak kuan a bawl ahih ciangah zo man lo in ah a mual guam tawh i ci nusiat hi ci in ah ahi phial zongin khamtung a bawl a Zomite a bawl ciang minam dangdang a bawl sang Zomite hong bawl pen Pasian nuamzaw lai in um in, bang hang hiam cih leh nuamzaw lai zong hi kei, Lai Siangtho sungah kikhum man lo hi kei leh nuam lua kisa a khut bang beng kha liang hi ci hi ve. Bang hang hiam cih leh tun i gam i dinmun en le hang a, nitumna lam en le hang, biakna lian tampi in hong um cih mahmah napi in leitaw lamah Muslim gam lian mahmah, nisuahna lamah Buddhist gam lian mahmah, nitumna lamah Hindu, tua tengin hong um cih mahmah napi in tuni dong Zomi khat Hindu suak kei cih om nai lo. Buddhist bel kan le hang a vak kha phon khat om thei in ci. Muslim zong Tedim gam sungah khat hiam nih hiam aw khat cih khat om bek. In tua bel om ta le phamawh lo ci dei maw. In khat le nih bek i kikhahsuah sam lo in ai. Ci mai ni. Tua ahih manin ah, tua hang a Pasian in ah Israel ten a thu a tangko nop le phamawh kei, Zomite nei lai in, ci a khut beng kha hi tua kai ve. In Tua pen i thupina, mi tawh i kibat het lohna, hong piangsakpa tung i lungdamna. Ahi hang Pasian khasia ci ta leuleu. Bang ci a khasia hiam cih leh minam khat a piangsak kong a min a la puam nang ding nangawn uh kilo ngam lo a tuni dong om lai ci-in ah ka piangsak uh kisik kei a ci zel. Tua a dawh kik ding lah Pasian buangah amah le amah ki-awi lo zel. Ahih ciangah la dawh kik nuam lo zong lah bang mi khempeuh a minam kim ciat a ka piansak tengin amau minam min ciat nei a, hihte tu dong a min a puam uh kilo ngam lo ci-in tua bel bangci dia hong piansak kawmkal ah thadah pian hi tua kai ve. In ahi hang tun khangno mah kici lel ni hi. Tua khangthakte India, Kawlgam i neih kul. Bang hang hiam cih leh leitung kihong, nidang a kikhak cip Kawlgam nangawn kihong, ciau gunin hong khen nawn lo. I ut banga kikawm thei, no a tua min hong kilo in, ko a tua min hong kilo leu nuam lo ding ahih ciang, ko Chin in hong kilo in, no Zomi na kici leu cin, Paite na kici leu cin nuam het lo ding ahih ciang, thudangte tawh ngaihsun lo in ah, i kima om Kawlte, Vaite tawh, tuate tawh ngaihsun kak se lo in, ei hun khat ciang i ut banga a kikawm thei dingte hi ta hi ciang, i kikawm cianga i hih vaivai loh nadingin, Khadi pau peuh nuisan loh nadingin, i passport sungah i minam a kibat nadingin, tua ding pen ei khut sungah om. Tua hi ciang tun siate thuhilh dingah hong kaikhawm bel na ci het kei un la ci ni maw. Thuhilh hi lo, mipi in siate tungah kong thum nopna uh ah, Pasian siate ka cih ciang laihilh mawkmawkte a ci hi lo. Pasian nasem saptuam pawlpi a kem te tungah kong thum nopna uh ah, i minam bup kalsuan kibang dingin hong kalsuanpih un. Tua a thupi tun tua teng i kigen khit ciang ci pong ni maw. Dena i ci gen dena ina Tedim in district siau ngen ngah lo. Hih teng panin i tangko nop leh Tedim in district a ngetna ka thukimpih uh hi. India, Kawlgam, Singapore khangno tengin kimuhkhopna ah Mizoram a ten autonomous district a nget ka thukimpih uh hi. Minam dingin ah kilawh nadingin tua ka thukim uh hi. Ci-in tangko lel leng hang zong tangko thei. Tua deh a taktakin bel ko kong gen kha ka sa no hong hon hong tam pai lua in ah khat khat in hong pai leu cin a nuam ding ahi ve. India pan 17 hong pai in tua pen nipi 17 in hong kikhen ta peuh leu cin ko hun hong pia lo mahmah ding. Tun 17 in thu hun hong pia leu ung la hi thei lo, pawl 10 le pawl 7 a kikhen kul. Ahih cianga kikhen veve nawn ta kei leng cin khat bek thu gen ding a hun hong pia zo kai ve ua. Tua hi lo ding khat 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 in hong pai leu cin a nuam mahmah ding. Nong pai uh ciangah India bek zong pai lo in Kawlgam a teng zong a lo matang taka zin zong lianga hong pai suk ta leuleu ahih ciangah tua zong hong kikhen le uh a nuam ding. Bang hiam cih leh hih tengah i vekah i thugen kiza nuam. Pasian thu i gen zongin, minam thu i gen zongin khat khit khat a nong gen ngelhngelh lo pen Sia Muan tawh kiho kai ve. Ko Singapore Zomi Innkuan pen Kawlgam pana siate bek zong hi lo, India pan Sia Jem Pau Pute, tuate Sia Zi Ke Nang Note, tuate Bangalore a Sia Tawm Bing, Sia Pum Za Thang ten hong nawk suk hong nawk to hin thugen ngaih, thu ngaih pongpong pen bangci dia ka man zawh loh hang ngai zo mahmah ka hi uh ciang na ut tan bek uh thu gen un na kici kai ve ua. In hong kikhen leu cin a nuam ding pen hong kikhen lo. Nai ciang ua i vek a hong ngah lo. Ahi hanga bangbang ahi zongin a cin Zo puan la silh lo kai cianga i mai biang buangin dena i lawmte nik tun nek ta yang teng kai ve. Bang hang hiam cih leh i Zo puante ah zong numeite in hua khawng hong silh gawp uh in ah, cih dei ve maw. Pasal puan teng numeite in silh, numei a teng nik teng pasal teng ngawng ngawng ok lenglang ta hi ciang a, tua bang veve hi lo bang phamawh a cih kei zong a ngawng ka ngawng a, ok a hong kithawi gemgam kai ve. In ah amau i a dial a silh ding teng peuh tawh a gilgol selna peuh dak pong uh in maw. A lum a le tak kizang ta ci ni. I Kawlgam lam pan a teng bel theisa in a bilbel in ah India pan den in ah khat in ah nung a tua teng bel a kigen mawkmawk maw. I vaimawkna Jem Pau Pute nupa hong pai in ah, ka innkuanpih nu pen ci in ah, Tonsing hi. Tua cih ciangah ka lungsim ah hong dawk lian khat om ahi ve. Tonsingte a khetul puak kha hamtang ahih ciang, Tonsing ahih leh ahih lo theih nadingin a khetul vel ning. Tua pen bang hangah thei sese ka hiam cih leh, ka nu Tonsingte ahih ciangah e, a khe puak kham hi den kei ve, a khetul pen. Ka pa a phalbi tung, phalbi lo, phalbi a i ciang tawmtawm puak kham hi bek. Ka nu a pen kha 11 hi puak kham hi lian. Ka nu bek zong hi lo, ka pute zong tua bangmah. Ahih ciang Tonsingte pen a khe puak kham ahih ciangah, in ka neu lai ua ka nu ka ko na, na Tonsing kheu ci hi na, ci-in amah heh ko tai. Pasal no vive ka hih ciangah hin, tua Jem Pau Pu zi zong si den in velsak ning ka cih leh, amah bel khedap tawh hi leng nan in puak kham sang ken cin maw. In den in zong tua khat Tonsing khat mah hong kici leuleu ahih ciangah, ka pute hi ngelngel in hi pen a khetul hoh vel pen mah ka ci hi na. Ko lam bilbel ah kei a dingin ah Tonsing le Guite ko beh khat a zangin a bek ua pu ka ci hi na. Hong tam pai sin le en nong uh cin ci le maw. In hong tam zek kei le cin bel zuang khol ning ka ci hi na. Khat hong khol in khat hong khol man kei le nga khasia zong om ning na hi uh ciang ci ni maw. In kimu thei lungdam in i lungleng khawmpi i bawl ci khawng zong i lunglen man zong hi mai. In tukum zong Lamka ah Zomi Council tua in zong October kha hiam aw khat hin ci. In tun zong a kigen sansan hi leh, Zomi Innkuan Singapore zong leitungah minam vai thang vangvang hi ciangah Lamka Zomi Council Convention ci ve, conference. Tua ding a sapna hong khak uh, a lai zong kei tungah hong hoi, hong tung khin in ah, Zomi Innkuan Singapore zong hong sam uh hi. Sap bek hi lo, thu zong gen un a ci lai ve. In tua khit ciang pipa nei le zong presentation hih ding ciang hong sam uh ci ni. Amau zong a lungleng uh hi kha in cin ci nei ve. A yang amau kalsuanna bel ai le a na sem ah mai. Tua khit ciang i kalsuan nadingah bang hiam cih leh, gen kei ning ka cihcih in ah hong gen mai ning in ah, Zomi tawh i kalsuan ciang, maikum ciang i om omna Kawlgam ah teng in, ko bel mat pongten ci ung in ah, India lam ah ten nei lo ci leng maw, IC tungah innkuan lai sung mahmah ah Zomi ci ngiat. Kawlpi a om ten zong Zomi na ci ding. Zangkong a om ten zong Zomi mah na ci ding. Mesai a om ten nangawn in zong Zomi na ci ding. Tua leh bang i metna cih donna om. Metna tawh i sai in ah, i min hi in deih hang cih bek hi in, en zuak sum ding a, Zomi a zuak sawm hi lo, i ciang metna om lo hi. Ken ka min Hang Khan Lian pen ka nu le ka pa tungtawn a Pasian in ah hong phuah ahi hi in, tua pen ka gol ciang zuak ning in sum ngah ning cih hi lo ahih ciang metna om kei leh. Ahi hang Pasian in a piansak khit ciang hoih a sak mahmah a, Pasian hong piansak hi kei i cih leh bel phamawh lo. Hoih a sak mahmah a, mi lawhna zong ahi lo, ei le ei kilawhna lawmlawm i lawh ngam kei leh hong piangsak pa khasia hi a ci kai ve. Kuamah dem nading zong hi lo, Kuamah zaw nading zong hi lo. Dr. Pau Khan Nem in ah, pawlpi i phuat pen lian lua mahmah dingin midangte zo ding cihna hi lai bang lo. Kipawlna i cih zong tua bangmah hi. Tua zo ding hi lo. Lian lua mahmah ding zong hi lo. Lian kankan leng ei Zomite pawl bang in lo. I kithutuah lo mah dik ka sak zong ah, kithutuak leng lauhuai. I pilna in ban lo. Tun kithutuak khin Zomi ah a lauhuai kalsuanna khat om leuleu ei ve. Bang hang hiam cih leh i zat khial leh tua in siatna hong tun ding. I kimate depnopna tua ahih leh siatna hong tun ding. Kiphatsak nading ahih leh siatna hong tun ding. Bang ding hiam cih zong leh Germany te Hitler bang kha ding. Hitler in minam vai ah German bup a kithutuahpih mahmah ciang awn guk Jews ten si lo. Tua bang kha lo hi. Ahi hang Pasian hong piansak, minam a piansak laitak a hong piak a mi i min pen lo hamtang lehang kilawm sam lo ding hiam? Khat. Tua khit ciangin ah hihte pen den a i cih tak mah in ah kuamah simmawh nang zong hi lo, tuamtatna zong hi lo. Den a hong gen ning ka cih zel a, hong gen kei ning ka cih zel pen bang hong hiam cih leh, Kawlgam thukhun ah 2011 tua kumpi in November kha sungah hih Parliament ah a genna uh ah minam khempeuh in amau minam a deih bangbang uh gelh thei. A min nangawn uh zong a awsuah bangbang in ah gelh thei ding hi cih khensak khin uh. Tua ahih manin en i zat kei leh hong kipiasa a zang lo hi ve. Tulaitakin ah Kawlpi ah en lehang ah, Chin Kawlpi ka cih pen Sagaing Division, Sagaing Taicin tun regional bang ci ta. Sagaing, Khamtung ahi lo, Khamtung tawh a kizom Kawlpi i kihelna Sagaing Division ah Chin tangin ah No Than Kap a cih khat, U Sale Kap. Bang hanga ka hiam cih leh, Kawlzang amau i division sungah Chin a kici vote khia thei 50,000 sang tamzaw ahih manin ah Parliament ah tangmi khat kha thei. A zenzen in ah tua hi leh, nikum ciang 2014 ciang ei Zomi kici in Sagaing bup a teng kikaikhawm in 50,000 i cim nak leh Zomi tangmi khat kha thei. Tua hi ciang kici tak i metna. Kawlpi, Khampat, Tamu dungtung tengah tua hi leh Zomi 50,000 na om ding uh hiam ci a nunga tua lai khawngpi a ka dot om lua. Mizo 50,000 om lo, nunga kitel in ah Mizote 36,000 bek cing. Ahih ciangah a maw tangmi khah man lo. Ei a om gige khua phawk lo. Tua hi ciang mai kum ciang 2014 ciangin ah Zomi kici lehang Kawlzang a Kawlpi dungsuk a teng 50,000 cinglua Khampat Tamu dongah cinglua ahih manin Zomi tangmi khat Sagaing ah Parliament ah tangmi khat kinei kha ding. Tua hi ciang mai kum ciang suang cin a gai suan lo pang aw. Zomi cin a ding. I IC khempeuh ah Zomi a kici 50,000 vote khia thei i om nak leh tangmi kinei thei. Tua hi ciang kici lo phamawh, Khamtung bel phamawh lo, ci kik zaw bilbel ni. A zenzen in ah Zangkong ah 50,000 a cin leh Zangkong ah teng zong nei thei. Zomi tul Chin a cih pen 50,000 cing phial mawk leh kilawm ahih ciangah tun i lawmte a kipan uh ahi ve. A yang Kawlzang Tamu Sagaing sungah ei cing. Sia ka thawn in thei zaw lai ding ci pak ni, cing lua. Tua ahih manin ah mai 2015 ah a dang ta kei leh Sagaing Division ah regional tua ah Sagaing Taing sungah ci nei Kawlpau in ah Chin ten Kawlpi pan No Than Kap a neih mah bangin Zomi ten zong tangmi khat i khah zawh nading. Tua ding a hun a min lian laitak, a hoih lian laitak ahih manin tua pen Kawlgam lam a te kalsuan nading. Tua khit ciang a A ban a ci dek maw, i kalsuan nading hong om toto ding. Tuate pawl bel ma gen le hang a ci dek ve. Ma gen khol le hang a huih lak a gen gen hi bang. Ahi hang tua pen practical a a tung hong piaksa uh i lak ding bek a a om thu. Tua hi ciang tua hang a tua tawh nasia tak a a kalsuan. Tua hang a mipi a nei saptuam pawlpi siateng kiang ah thumna hong kinei. Tuate a bilbel khat ah khat veivei ka ngaihsut ciang siate no bang na ci ngaihsut uh hiam? I pawlpi khawng, ahih kei leh i minam khawng kalsuanna khat peuhpeuh i minam min i buaksak ciang khat veivei ho i khialhna khat i kalsuanna om ahi hi ka tam ka cih hun khat om thei. Sangmang Hau Go, US pan hong ciah Sangmang a sep ding lian in ah a Sangmang seppih Mangkang Sangmang ten bang ci uh hiam cih leh, Hau Go aw, na pilna pen na minampihte tawh kum 50 kikhai hi ci-in ah warning pia uh ci, warning pia cih ciang a hoih lamah zat theih le hoih, a hoih kei le zat hoih, hoih lo. Ahi hang a bilbel khat ah zan lamah hiah sianpipa cihcih khat pen bang hiam cih leh, i khuabup in hai hen la, mi hai vive hi ding, i khuazang bup. Ei guang a pil hi leng i khuazang bup in a hai a mu ding ahih ciang a hai kisuak ding hi gaw ci ci. Tuma kum 10 Sangmang Hau hong ciah laitak zong tua bang khat aw a ai tam ka cih tha khat veivei suak ahi ve. I minam bup ah amah a pil pen hi na, ei a dang teng hai ciang a amah haisa kha ho i hi tam. A zenzen in a pil lam thei in ama nungzui tingtang in a neu a lian in ah zuih theih zuih mawh in zui in, aman zong hilh theih hilh mawh in hong hilh in, pattah theih pattah mawh in hong pantah in, i vekin zui le hang a ei pen bangci dia kum 50 kik kihal liat ding om lo ahi hang. Sangmang den kum 50 cih pen kum 50 na hi het loin kum 61 na hi lai ve. Zomi Baptist Convention cia aman a min a phuah khit zawh kum 61 ciang Sangmang, Mangkang Sangmang den kum 50 ciang nang pilna zah, kum 50 kikhai ci ciang kum 50 ciang ama pilna zah a kinei ding pen kinei loin kum 61 ciang kinei in Zomi Baptist Convention a kici pen Chin Baptist Convention a kilan. Tua laitaka Zomi a kici teng pen kalsuan beh nawn loin ihmu, ih cianga i lawmte ei Sangmang Hau Go Sangman laitaka munah khawlcip i lawmte kalsuan kum 50 kikhai. Ahi kei leh, ahi kei leh ka cih ciang hih pen ahi kei leh hi kei in ahi mah hi in. Ahi hang Pasian in hong lepsak leh khat veivei leitung a kipei ciang cih deuh maw? Tua a kipei pen i nunga ten hong phakik leh a bem a kipeipei khawng i hih leh i nunga ten hong phakik leh ei a mai na tung, a tungsa na suak thei hi ciang. Tun a dang teng in ah kilawh nading a tuamtuam amau min lo a kilawh lohna uh gen le na in ah Kawlgam ah Chin cih a deih mahmah laitak un en Zomi na deih mahmah leng amau hun khat ciang tu zawh kum 50 bang ciang a lai khawng bang khawng hong deih kik bel uh kithei lo. Pasian in hong lepsak leh. Tua ahih manin den in ah ziaten hong gen, koikoi ah i tung zongin Pasian tawh i om kei leh nuam lo. Pasian tawh i om kei leh i lungdai lo. Pasian tawh i an in i uang i um khop kei leh i gilvah lo. Ahih manin Zomi bup in zong Pasian tawh i tuntunna ah India ah, Kawlgam ah, Singapore ah, US ah, Thai ah i tuntunna ah biakna tawh i sat kei a, i vakthap le bel kum 60 gen lo mangthang ni in. Ahi hang Pasian maipha i muh leh i lawmte mai-ah Sangmang Hau Go hun lai bangin ah kum 50, kum 61 a om den hi. Tua ding in ah, nung in ah, Korea pan a hong ciah khat in ah, siate khat a thuhilhna hoihsa ka hi ve. Salan 21 hi ven maw, 23, i pahtang mahmah pen Topa in tu banga kei hong cingpa hi a, a nambat lo nawn dah ni siate mai-ah no thei zaw ding na hi uh ciang ci bang ni. A cih pen ci, ei a gelh dingin kingaihsun ding hi hang ci ahi ve. Topa in tu banga kei hong cingpa hi a i cih ciang, pawlpi siate in ah, Topa in ka pawlpi ka cin mah bangun a kei hong cingpa hi a ci-in i gelh ngam dia? Ahi kei leh kumpi nasemte in Topa in kumpi sunga na ka sep mah banga, citaktak a na ka sep mah banga, deihsakna tawh ka sep mah banga hong cing, hong hilh, hong deihsakpa hi a, bangmah ka kisam kei hi. Salan 121 pen David in ah a tuucinna citak lua mahmah kisa lel, deihsak lua mahmah kisa lel ahih ciang, gentehna a Topa tawh genteh ngam zah donga a gen mah bangin, Zomite i sepsepna ah, i tuntunna ah Pasian tawh kiciam in ah Salan la i phuak ngam ding hiam? A baih mahmah ding khat ah, Topa in na hih ding ciang gentehna no kici tuam ni in ah, tua zut makai a hong pai teh. Topa in hong makaihzia pen, tu tunga Singapore Youth Conference a ka kah dan mah a, hun bit a tucip, thu ngai, thu kikum, hong kuppih pa hi a, i ci ngam diam, i ci ngam lo a, gentehna in ah a kiu khat khawng ihmu mawk hi leh bel, tua va ci kha lehang Topa in ah hong ihmut san lian ding ahih ciang maw. Ahih kei leh zingsang hun lap lo khawng nek nuk i hih leh bel, Topa in Singapore Conference ka kah dan a hun lap lo pa hi a i cih ding lo, hong hoihhoih lo ding. Ahih ciang i kalsuanna, nisim i kalsuanna ah tua i cih ngam nak leh Pasian mai mu ding, kum 60, Zen Pau Pui in kum US tawh hong teh ciang kum 400, Sangma Hang Go tawh i kiteh ciang kum 61 a ihmu Zomite Pasian in hong heisak leh khuam kim a tai bang hi lehang ah, i nungate in hong phak kik ding, kuan ciang ei a mai a tai na hi zel kawikawi lel i ciang Pasian in hong hei peuh leh a nungate hei nawn lo i ciang Pasian hong hei nading in ah i kingak nading tua pen mah om hi cih leh in muakna ah ci leuleu kawikawi ni in ah. Tu a, tu nitak a bang a vaihawm kha lo hi lehang, ahih kei leh a diakdiak a India lam pan amau lunggulh pah lian, nipi ni zingsang man sun thapai pen kithuah ding hi hang ci-in biakpiakna lunggulh pah in a zenzen in a kimu lo bang hi lehang i lungsim hi hiauhuau ding cih deih ve maw? Kilungleng ding. A diakdiak a Lamka pan a ka neih sunsun uh khupte uh na bang a lungleng lo ding hi mai, tun lo kikal a tupah litlet in maw? In nute angsung tung mahmah bang lian hi na. In bangmah i kipiak zawh loh hang i kimuh nuam hi. A tawpna ciang Singapore Zomite bang ai zo pi uh hi baw, nong kin mel kei leu nong cih khak uh leh zong hong kin bel a dang ka lawmten bel zong kin lo khol kei thei in cin. Kei bang bel Indonesia pan a hong leh tai seisai in hong kai bel hong tai sim i lai ngei. In a tua tak gengen lehang dena i salan la phuah khawng tawh hi lehang maw, a tai sim paking cih ding suak in cin cih ding leh. I no teng tawh kimuh lo peuhmah piang thei lo ahih ciangin nasep khawl le zong khawl hi zaw mai ta hen, na ka zi ka ta teng zong a cimawh le zong cimawh mai ta hen ci a, no teng tawh kimu ding hi. Kei bang bel ai tua min a nuam peuhmah in. Tua khit ciang Singapore Zomi Innkuan cih tangtang hangin a gamtang zong no tun thei ta nu cin maw? Tua teng ahi lo ka le ci ding na mit khau a, kiseh zangzang a um kai ve. A papi teng uh pen bel a zuaupi uh hi in ah, mun khat ah a ngaungau uh hi ci bel thei nu cin. In, tua mah zong hi in, tua khit ciangin ah tu masiahsiah pen, a tung, a masa penpen Sia Ngul Cin Thang i cih den ah, kua Kawlgam lam pan a hong paite, kua Guite nupi nu i pasal ci ni in maw, Siang Siapi ahi ve. In tua in ah Singapore ah Lai Siangtho sang kha in tua in hong pan ta. Tua khit ciang Reverend Ngul Cin Thang, TTC a kah. Tua khit ciang Reverend Do Sian Thang hong pai. Tua zong Guite mah hi lai pian hong hi. In tua khit ciang Siapi Khai Za Dal cihte, Sia Khoi Lam Thang cihte, Sia Nang Sawm Piang, Sia Tua Mongte cih bang, sangkah nung in ah Sia Kham Pi a nunung pen maw. Khat khit khat Lamka lam panin ah Sia Benson, tua zong hi, Benson Lian hi in ah. Sang man man deuh bang hiam aw khat, vai khat nen tua tawh a man man lo deuh khat hi in ah. Tua teng in ah a ban tak ah hong bang ci dia, hong kalsuanpih uh. Ahih ciang a khangnote a kipan Pasian thu sungah hong lawpsuah mahmah uh hi in, amau tungah zong lungdamna cih dei maw, pulak theih sim a a kipulak hi in. Tun Sia Khoi Lam bang zong, tua Bible Society Kawlgam ah amah General Secretary hi pah. Tua dungzui mah a khat hong kiphat pak ning ei. Kawlgam bup Bible Society a sum kipuak, pawlpi ahi zongin, convention ahi zongin, a kipuak khempeuh, a kipuakte lakah Singapore in ah a tam, Singapore Zomi Innkuan in a tam pen ka hih zawh tun kum 5 maw, kum 6 i cih zongin a thei lo lo ding, kum 6 pen mah hi ven tawh. Hi in, a mi ka tawm uh hang, Kawlgam a dingah ka volume uh lian mawh lo suak ahi ve. Bang hang hiam cih leh, Sia Khoi Lam zong hih tengah hong om ngei ahihna kawm zong hi. Tua khit ciang etteh tak ding mahmah zong aman bangci dia hong pan ta. Tua teng tawh hi in tu kum dongdong pen gen, leitung bup gen, tu kum in ah US lam panin ah hong kikaikhawm uh in US gam bup in ah 1,120 awn nih ngah uh in, ko tua sang tam zaw lai pian hong kai ve ua. In ko tu kum ka tawm pen uh leh US te hong pha dektak uh ci ding maw. In cin tuate a kipan Pasian in ah hong kalsuanpih in. Nung in ah Zosuan Tuailai Khawmpi bawl sum tam bei lua mahmah ding uh ahih ciang cin ka patauh mahmah uh leh awn thum val, sum val hi nong ahi ve. Awn ka cih ciang million 3 sum om lai. In a tunglam sawk thei in ah hi peuh lehang hong kiakia dan khat na hi in ah i sawk siam ding thupi. Ci bang nin tua pen Singapore te bangci dia hong kiphat na hong kiphat hi buang na ci uh leh na up kei uh leh lai bu zong om in ah hong lak lo lo. Pasian min phanthan nading i cihna hi maw. Pasian tungah i lungdamna sum i zang zong kicing lel. A cing het lo ding mihing hi zah peuhmah an koi ci vak ding a kici pen a an a dim kei phial zongin ah kicing in val lai. Seng 10 le seng 2. Kawlgam sum a seng in a buak phial a om hi ve. A mah a tam a tam maw. Hi na seng 10 le seng 2 te pi pen a val hi zat ding. Tua mah bangin zong nasepnate ah zong tua bang mah hi. Bible Society ciangciang bangah tun pawlpi lianpipi a om hang. Tua leitung bup muh dingah hong lamsuk Tedim Baptist Convention in zong hong zahtakna pen tua hang hi lel ahi ve, amau sumpi sang ko sumpi tam zaw lai. Ci ni in ah tua teng Pasian tungah i kimuh lungdam in, lungdam mahmah hangin, lungdam cih ciangin ah hua tengah Za Lian Pu tu in ah amah lungdamna gengen le lungdam lua liang ahi ciah ka heh suak ci piang maw. Ka heh ding cin lo kei cin. Lungdamna pen ka heh bang suak liang hi ci ni. Bangmah i kipiak zawh i kibah zawh het lo hangin ah i lungdam mahmah hi. In na inn lam tun ciang zong Singapore te gensiat nading peuhmah na na ngaihsun kei un la, i gensiat pen hoih lo hi ciang phat ding a om ta kei zongin tua khit ciang den a hong cih pak Mangaya hi a lukangpi pen Kawl kamzang pak leng a na hoih a ci ahi ve. A kiko ziahziah pen ci-in ah kei zong ka kidawnpihpihte mun ah A bangci dia kisuan huai phial mawk ai pen naupang nono vive na hi uh ai ciang a maw. Ka lai i khat vei sia Suangdal tawh kimu. Amah Philippines pan a hong pai ka lai Suangdal nang hi zen mah tawh. Tua ding sa leng nak tot lo ding beng internet a ci. Bangci hi maw ci na tot tak kei lo pi. Leu teu teu. Ken a million pi ding khat bang sa leng. Tua na maw lo kisuan huai kei lo kei a kilo zaw hi in ci ci ni na lungdam ei.